Murakaza neza kuri Zaburi Voice, aho amagambo mu gitabo cya Zaburi ahinduka indirimbo zihumuriza umutima. Zaburi Voice, ijwi rya Zaburi ku isi yose. Ndagutakiye ngarutse aho uri, ntahandi nabona amahoro uretse mu rukundo rwawe. Nari ndemerewe n'umutwaro, umutima wanjye ubura amahoro. Nagerageje kwihisha imbere y'abantu, ariko umutima ntiwigeze uruhuka. Amanywa n'ijoro ndi jyenyine, nishinja ibyo nakoze, ariko ijwi ryawe rirampamagara riti garuka, ndacyagukunda. Iyo ngutuye umutima wanjye, ntakindi nsigarana. Ubuntu bwawe buransanganira, kongera guhumeka. Hahirwa uwababariwe, hakaronka amahoro mu Mana. Hahirwa uwiringiye imbabazi, hakabaho mu mucyo wawe. Ndagushimira Mwami, wankuye mu mwijima. Ubu umutima wanjye uraririmba, ubuntu bwawe ntibushira. Sinshaka kongera kugenda jyenyine, ndashaka kugendera hafi yawe. Iyo intege zanjye zibaye nke, unsubizamo ibyiringiro. Ntabondebesha amaso hasi, kubera ko wanyakiriye. Urukundo rwawe rurenze amakosa, rutera umutima kongera kubaho. Imbabazi zawe
ngarutse imbere yawe, taco nkiri guhisha, umutima wanje urakingutse. Nagerageje kwihagararaho, ariko intege zanje ziracogora. Nashatse amahoro mu nzira nyinshi, ariko sinayabona. Narebye hirya no hino, shaka icyampa umutuzo, ariko umutima wanje wamenye ko amahoro aba kuri wowe. Uyu munsi mfunguye umutima, ndagusanga uko ndi, ta maske nambaye, ta rituazo ngifite. Nakwemereye ibyaha byanje, nakwituye umutima wanje. Wanyakiranye urukundo, usubizamo ibyiringiro. Nakwemereye intege nke zanje, sinongeye kubihisha. Ubuntu bwawe bwarandenze, busigira amahoro. Nize byinshi mu rugendo, ko kwicisha bugufi atari intege nke. Inzira izana umucyo, niyo ikingura umutima. Niyo nkwegere, sinongera gutinya. Ijwi ryawe rirampumuriza, rikanyibutsa ko nkiri umwana wawe. Wowe nwirukana ugarutse, turenga uwihanye. Ukiri ibikomere by'umutima, ukuzuza ibyiringiro bisha. Ndetse niyo inzira yabaye ndende, tunanirwa gutegereza. Urukundo rwawe ruranyubaka, rukangira musha. Nakwemereye ibyaha byanje, maze umutima uraruhuka. Nakwituye ubuzima bwanje, maze nongera guseka. Ubuntu bwawe burahagije, imbabazi zawe zirahagije. Zahora ngusingiza mwami, kuko wahinduye ubuzima bwanje. Ndagukurikira, nagukurikira, nizeye ijambo ryawe. Nzagendera mu muco wawe, kuko wampaye ubugingo busha. Mwami, zahora nkwiringiye. Amen. Mwami, iyo isi ihindagurika, shaka umpungira. Ni wowe nirukiraho, kuko uri ubuhungiro bwanje.
witwikiriye inzira, kabura aho nerekeza. Ijwi ryawe rirampamagara, rikanyereka aho ngana. Iyo mutima unaniwe, kaneshwa n'ibinteye ubwoba, umfata ukuboko busheshe, ukanyigisha kuratsika intege. Tarukuta rwankinga mkurukundo rwawe, hinda amaboko mfata kayawe. Iyo ndi hafi yawe, nongera kubona amahoro. Ni wowe bwisho bwanje, ni wowe mbaraga zanje. Iyo umuyaga uhuha, ni wowe unkingira. Ni wowe buhungiro bwanje, ni wowe byiringiro byanje. Nzaguma hafi yawe, kuko nkunda iteka. Ntabusezerana ngo wibagirwe, tuhinduka nk'abantu. Iyo isi nteye umugongo, wowe uracampamagara, unsubiza mu mutuzo, ukamfasha kongera guhaguruka. Ndetse niyo amarira anshegeshe, urampumuriza nk'umuvyeyi. Taboba buzandusha imbaraga, tamwijima uzantsinda. Zuwo nizeye kandi sinzatereranwa, mu rugendo rwose rw'ubuzima nzagendera mu kwizera, kubera ko ukuboko kwawe kutazigera kundeka. Ni wowe bwisho bwanje, ni wowe mbaraga zanje. Mu bihe byose nzahora nkwiringira. Ni wowe ndirimbira, ni wowe ndamya. Ubuzima bwanje bwose buzavuga ubuntu bwawe. Niyo inzira yaba ndende, niyo majoro yaba maremare, zahora nibuka ko uri hafi, uri ubuhungiro bwanje. Uyu munsi n'iteka ryose. Amen. Sinshaka kugenda jenyine, ndagukeneye buri munsi. Yobora inzira yanje.
hari igihe amaso yanjye areba hafi, ntamenye ibiri imbere. Hari igihe umutima ushaka kwihuta, ukibagirwa kukwiringira. Iyo nkwitegereje nongera kubona icyerekezo, ijambo ryawe rintegurira inzira, rigasimubuza umwijima umucyo. Sinshaka gukurikira ubushake bwanjye gusa, ndashaka kumva ijwi ryawe iyo mvugishije umutima, nta mpamvu yo gutinya. Yobora inzira yanjye, ntuyireke ngo nzayobe, ushoboze kugendera mu kuri, kurikira ubushake bwawe. Shobora intambwe zanjye, mu byemezo byose mfata, nzagukurikira nizeye, kuko utajya untererana. Iyo amarembo menshi akingutse, mpa ubwenge bwo guhitamo. Iyo amagambo menshi anyobya, mpa umutima wo kukumva. Nshaka kuba umwizerwa mu byoroheje no mu bikomeye, nshaka ko ubuzima bwanjye bugaragaza urukundo rwawe. Mpa amatwi yumva ijwi ryawe, mpa amaso abona inzira yawe, mpa umutima wicisha bugufi, uhora wemera kuyoborwa. Niyo nzabona iherezo, nzagenda nkwiringiye, kuko ibyo uteganya byose binyobora ku mahoro. Yobora inzira yanjye, yobora ubuzima bwanjye imbere yawe, ni wowe mwami wanjye. Yobora umunsi ku wundi, kugeza nsoje urugendo, nzahora ngukurikira, kuko uri umungeri mwiza. Inzira yanjye, mwami nyobora, inzira yanjye, nyobora, mwami nyobora, nza kugenda inyuma, nizeye ko utazigera untererana. Amen. Amen. Hallelujah. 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 Hallelujah.
ariko ntiwigeze undambirwa, wankomeje amaboko unsubiza mu rugo rwawe. Nakuye umutwaro ku mutima nawushize imbere yawe, unyambika amahoro masha, unyigisha kongera kwizera. Iyo nkwiringiye umutima uraruhuka, iyo nkwegereye ubwoba burashira. Imbabazi zirangose zagendera mu mucyo wawe, urukundo rwawe rurandinda, sinzongera gutinya. Imbabazi zirangose nizo ndirimbira, nzanezerwa mu maso yawe iteka ryose mwami. Niyo umunsi ubaye muremure, wowe uba hafi yanjye, niyo